140 tan. Okay. An nek zawh phet, hun ka tan hampha kisa mahmah ing in ah. Bang hang hiam cih leh, hong thukimpih mahmah lel ding na hi uh ciang, i ngaihsutna i lipzat luat loh hun hi a, ko ken CBC ni a i ka sep lai in ah ciamnuihna in gen thei e. Audit sum sazian pen sun an nek zawh lian in ah pia leng, mi pen in ah tua laimal zong mu cian mel lo ei tam, en suk in ah, a zo hoih lel, hoih ci suksuk in ah, budget khenkhat bang kipass zo kenteh i cih khawng, kihih ziauziau thei mawk ei ve. In den ciang ka hih i thugen sunga a ihmu na na om uh leh, a ihmu teng pen an huante, an vak a thukimpih mahmah, ci in ah ciamteh ni in ah, voksa zong a lim nek zaw deuh teng hi mai thei. A hak tentan teng pen aktui ne teng cihsak ni in ah, bangbang hi leh Zambawi in bel, an in ne keng ci ve in ah, amah bang hong suak tam, kei hih a spirituality cih gen dingin, makaite in hong zasak a, a bang dinga kei zenzen hong seh na hi uh hiam, cih tawh, aw cih loh dingin lah hong kiseh khin hi ta in ah, cing cih thu hi lo in ah, ngaihsutna tawh, a paper pen picing taka gelh theih ding hi in ah, a diakdiak in ah ko kiangah, laibu thak khat, Reverend Malsawma kici in ah gelh a, kei zong a thumapi a preface hong gelhsak in ah, ama laigelh a thulu pen spirituality hi pah, laibu sahpi hi. In ah tua kong sim ding pen, laimai 36na hi a, om in cin, tua pansan pian in ah thudotna, kikupna zong hong omsak zel ding dan ka hi a, kei a pen ah, paper presentation dan a pai ahi thei hang in ah, tua danin zat sawm ni. A lai na na en leuteh ken kha sung nuntakna ci in ah, spirituality pen hong let phot ing in ah, picing kicing cihna hi lo in ah, 1995 tua hi a, Impact Magazine kici in ah, tua pen ah Impact Magazine sungah kha sung nuntak zia a kumzui in kibang lo ahih lam, hih bangin na gen hi. AD bem panin ah 500 kikal pen kha sunga nungta cihte ciamteh nadingin ah humpi le sahang gilkial nek dinga kipia ngamte hi ci-in kiciamteh hi ci ei ve ua. Tua zawh ciangin ah AD 500 panin ah 1500 kikal khawngah tua the desert spirituality i cih gamkeu tolten paikhia Pasian aw za dinga tua bangin ah gam lakah, gamkeu lakah, tua banga paikhiate, kha thu ah nungta, kha sung nungta hi ci-in kiciamteh hi. AD 1500 panin ah 1600 kikal sung, huam sungah, khau khawng tawh kihencip a, khuam tung khawnga kikhih a, mei khawng tawh kihal pawlkhatte kha tawh a kidim danin ah kiciamteh a, AD 1600 panin ah 1700 kikal pen, picinga tuiphumna a tangte khawng, tua bangin ah kha tawh kidim hi ci-in ah ngaihsutna kinei a, AD 1700 panin ah 1900 kikal Methodist pawlpi hih ding hi ci hi. Kha tawh na kidim ding le Methodist pawlpi ah na om kul ding hi cih bang hi phial hi ci. Ahi zongin ah 1900 panin ah 1995 kikal pen, kamtuam pau, pau thei khawng tua bangin kiciamteh a, 1995 zawh panin ah, humpi hawk a hawk thei, cih bang. Ahih kei leh nuih cih taka a nui cih khawng kha mi in kiciamteh hi, kici ci ciat ahi ve. Tua pen kha sunga nungta mi a hun le a mun zui-in a ciamtehna zong kilamdang kawikawi hi. Ahi zongin kha tawh nungta taktak mite bang hun bang hun a nungta le zong mite in amau tel mahmah hi. Amau manifestation i cih tua a kilahna pen a thupi pen hi lo zaw. A manifestation i cih pen i thupitsak khak ding hong lauhuai mahmah in ah, ama sungah i muh loh a nungta pen thupi zaw. Tua kikal khat tuzing i thu panin ah i ngaihsutna zong zaksa hi. Khatna tun nong dawn theih uh leh thu kikup ding ci pah ka hi ve. Hih lai-ah hih pen hong kikumsak masa kei ning in ah, den ciang kikup ding hun ah a picing zaw deuh in kikum ni in ah. Tuhun kha sung nuntakna min vawh ding hi leng bang min i pia ding hiam? Bang i ci tam? Puak ding maw guai? Ngaihsutna neisa om kha ding hi ciang. Bang e? A gen om hi tia. Daih dide hun ahi tam maw? Ok. Daih dide hun. Sia kei ei. I lungsim sung dai khol lo. Pau lo bek hi ding lauhuai mahmah in ah. I lungsim sung a bel kitawngtawng lai ei ang pau lo bilbel. Na ngaihsun leu cin kei. Hih bel a magazine in a gelh kong lak hi in ah. Ahi hangin ah tuhun kha sung nuntakna i cih pen bang min vawh ding hi leng a global Christianity i cihna hi. Ahih kei leh Zomite a dingin ah i ci ding hi leng bang i ci tam? Tua pen na ngaihsut ding un ah a ban pai ni ei leh. Kha sung nuntakna, kha sung nuntakna i cih ciangin ah a nungta Pasian tawh kizom tawntung nuntakna, ama lamlahna bangin gamtatna, ama hong ompihna hangin dim tawntung nuntakna, a siangtho, a pahtakhuai le a tomin Kha Siangtho makaihna tawh nungta cihna hi. Dim tawntung, kizom tawntung, siangtho, makaih, Pasian in a makaih. Tua pen keima muhdan hi in ah, tom mahmah a definition ci ni in ah, gentelna tampi om ding in ah, a yang a pahtakhuai a tomin ci leng. Sawltak Paul in ah a deihhuai bang, a pahtakhuai bang, a phathuai bang, Philippi a lian 4 a neu 9na sunga nam giat maw, nam kua maw a gen bang. Tua bangin ah nuntakna, kha makaihna tawh nungta, tua cihnopna hi a ci hi. Kha sung nungta. Kha sung nuntakna bang hiam? Kha sung nuntakna i cih ciangin Khristian upna taktak gamtatna le gahsuahna cihna hi a, i thuhupna bek hi loin a taktaka sepkhiatna hi. Tua James sungah kha sung nuntakna thu i gen ciangin Lai Siangtho in upna le gamtatna kikhen thei lo ahihna hong hilh hi. A taktakin ci leng tua pen khatna hi pah in ah, i nuntakna ah i sepkhiat, i gamtatkhiat. Hih gen ciangin ah tua Billy Sunday cialpi ka lungsim om thei zel in ah, Billy Sunday pen thu a gen ciang pulpit sungah ta lo hi ci e maw? Lengkhia dekdek dan ahi ve amah pen. A chairman te khawngin kei tung hong tu kha in te ci phial hi ci. Bang dinga Billy Sunday pen tua mikangte na cial cih taka cial kawikawi hiam cih leh, a cialte lakah ci ei ve ua, a cialte lakah hih sumbuk nei, tuate in ah Billy Sunday pen amau khua hong pai ding lunggulh lua hi ci. Bang hanga lunggulh hiam cih leh Billy Sunday cialpi a, a piangthak peuhmahte in ah a sumbat uh din pah hi ci hi ve. A gah pen maw, a sumbat uh din pahpah hi cianga Billy Sunday cialpi om nak leh sum kibat teng kiloh tangtang hi cih za uh ahih mana khuateng in a deih dan ahi ve ua. Tua tak ahi ve, hih lai-ah nambat khatna i gen nop. Kha sunga ka nungta ci napi a sumbat la don se lo. Lamlam mawk, a lam bel a i gensiatna hi lo. Lamlam mawk ahi hanga i sumbat la loh sawm peuhmah lo cih mawk pen a ngaihsut huai mahmah hi in ah dimkhial hi lo ding hiam? Kua hiam khat gen dan ahi leh, banga piangthak, pianglui a om leh piangsual cih zong om lo ding hiam a ci e maw? Piangsual, piangkhial i cihna hi maw? Tua bangin ah khatna ah a taktak a sepkhiatna. A nihna, Pasian deihna bang nuntak theihna dingin Kha Siangtho vangliatna ah kingakna. Tua Kha Siangtho vangliatna, power of the Holy Spirit i cih tak, tua tak pen Pasian Kha Siangtho ei hong makaih ding bek hi lo-in ah, ama vangliatna ei ah hong tuam ding, hong huh dingin tua thuman thutak Kha Siangtho in hong makaih dingin hong kiciam a, Topa in a piak theih lungdamna hong pia dingin ah, mawhna i bawl ciangin hong mawhpai-in, kha sung nuntakna taktak i cih ciangin mihing thahatna tungah kinga hi lo-in ah, tua Pasian vangliatna, Pasian ompihna vangliatna, tua tungah kingakna hi. Tua Pasian in ah ama ompihna tawh a makaihna hi, a ci nuam hi hang a nihna ah. A thumna ah, kha sung nuntakna, i nuntakna buppi tawh kisai hi. Tu zinga i zak hi hi in ah, tua kong pai ma un ah kei Guwahati ah nasepna work tawh kisai, The Theology of Work learning community kici nuam uh in ah, khangno, laipil, micim, mitei, hih company khawnga sem pawlkhat Christian, tuate in ah kei lecture ci ni in ah hun nong zatpih thei diam ci e. Tua lai-ah tomcik a ka na gen khat bel tua evangelical te theology peuhpeuh ah, tua tu tadih, tu laitaka zong i lungsim ah i gengen, tuni a bulpi pan siate tung pan nuntakna taktak, nuntakna a gentehna in ah, tua Santuipi hong kan ciang uh kigenpih a, ahi hangin Kanaan gam a tun uh kigenpih lo. Tua kikal khatah i Khristian nuntakna na na om ahih manin, i nuntakna buppi tawh kisai a, i kha, pumpi, sum le pai, midang tawh kizopna, i nuntakna, tuate khempeuh i en i khen thei hi. Ahi zong Kha Siangtho nuntakna tuate a vekin huam khin hi. Kha sung nuntakna a nungta khat a dingin mi tawh kizopna sia mahmah, sum le pai bekbek ngaihsun cih bang tawh kituak lo hi. Kha sung nuntakna mi khat a dingin Pasian in thupi a sakte thupi sa dinga, Pasian in hoih a sak lohte aman zong hoih sa lo ding hi. A hang pen sum le pai thu ah, na sum omna na lungsim om hi ci-in Topa in gen hi. I thupi ngaihsutnate i lungsima om tawntung, tua mah bangin i leitung pumpi i kepzia panin kha sung nuntakna hong kitelsak hi. A pumpi buppi zadah kei unla, ci pah ni in ah. Zomite in i duh penpen voksa hi in ah. Ko kiangah, keima la, ko kiangah pastor khat, a siavuan pan ah voksa na nek kik ngeingei leh nang si ding hi teh ci hi ve, a sikhang a et ciangah. Na ne nawn peuhmah ken. Muinam na ne ken la, ahih theih leh anteh bekbek na ne in ci. Amah zong tua voksa a kithuk khawmpi khawng a vok, i zite khawng in hong zuih lohna mun ah maw. Zite khawng in zui den le bel zong kine ngam khol lo ve. Sia Zambawi zong a suahtak laitak hi in ah. Tua pa pen, a tua voksa kithuk mawk ahih tak ciangah, a lawmte kiangah, "Thau khol kei maw?" ci se phot ahi ve. A lawmte in ah, "Thau zenzen kei e," a cih leh aman, "Koi maw?" ci-in ne, khatveina. Ahi hang a khawmpi pen ni nga khawng hi mawk ahih ciangah maw, a zing ciangah ne ding maw, ne lo ding maw ci-in zuan leuleu in, "Thau na sa hia?" a cih leh, a gei-a in, "Thau zenzen kei e," ci leuleu in, "Koi maw?" ci leuleu. Ni nga tak hong nek zawh ciang bel, nipi kal khat zawh cianga, stroke a si ei ve. Lungphu khawl ek mai maw. In ah, siavuanpa in ah, amah pen a tua bang a tuak thei ding mah hi. Bang hang hiam cih leh, damdama amah le amah a kithat hi, ci zen e. Amah le amah kithat hi ci ei ve man. Tua ahih manin ah, hih pumpi i kep dan nangawn ah, kha mite in ah i pumpi zong, na pumpi mudah kenla, bang hang hiam cih leh Topa in hong tat hi a, tua i pumpi buppi zong et ding hi. Lina, kha sung nuntakna, kha gah tawh gahna lampi tawn teitei hi. Kha sung nungta ci-a kha gah tawh kilehngat gamtat cih bang om thei lo ding a, tua bang mite kha mi kici thei lo ding hi. Topa Jesu in zong sing hoih le sing hoih lo a gah in na tel ding uh hi ci hi. Matthew a lian 7na. Kha letsong nam tampi, nam tampi hi a, ahi hangin kha gah ahih leh khat bek hi. Kha sung nungta khat in ama nuntakna ah hong gah ding itna, lungdamna, kilemna, lungduaina, mi hehpihna, hoihna, mi gitna, diktatna, lungnemna, pumpi deihkhamna, tuate kha gah ahi hi. Kha makaihna in hih gahte cih a tuama kong koihna pen a hang bel kha gahte kici ngei lo hi. Khat na neih leh a veka neih ding hi, hih pen. Letsong pen khat nei thei, nih nei thei, thum zong nei thei. Ahi hang letsong pen a veka kinei thei ngeingei lo hi. 25 khawng om dinga kituat hi, kha letsong pen. Ahi hangin ah kha gah pen khat na neih nak leh tuate pen khibah khil banga kikhil hi in ah, khat na neih nak leh a dang teng tawh zong a kizom hi a. Kei itna nei vengin lungduaina nei keng cih tawh kituak lo hi. Lungduaina bel nei bilbel vengin, ahi hang pumpi kidek theihna nei keng cih tawh zong kituak lo hi. A nei na hih leh nei hi cin a, a nei lo na hih leh, tua hangin ah kha sung nuntakna i cih pen a toma i lahnopna kha gah gahna hi. Ei nuntakna kha gah gahna hi. A ban en ni in ah kikupna, hih lai-ah tawmkhat kikum nuam hi ciang, Kha Siangtho le Lai Siangtho cih. Lai Siangtho sungah kigelh kammalte Kha Siangtho pana kingah ahih manin, Pasian in ama humop tawh hong piak ci-in kiciamteh hi, kici ve Lai Siangtho pen. Timothy khak nihna a lian 3:16. Lai Siangtho mihing ngaihsutna panin hong kigelh hi loin, Kha Siangtho humop ngah mite in hong gelh uh ahi hi. Peter khak nihna a lian 1:20, 21na. Tua ahih leh Lai Siangtho mihing pilna panin hong kikaikhawm a, laibu a hong kibawl hi loin, Kha Siangtho in a piak ngiat thu ahihna i mu hi. Tua ahih manin Lai Siangtho le tuhun Kha Siangtho nasepna kituak lo, kilehngat cih bang a om thei ding hi lo hi. Lai Siangtho pen meileng, train maw, meileng hi leh, Lai Siangtho pen a track, a lampi bang ahi hi. Kha Siangtho in Lai Siangtho zangin na sem a, Lai Siangtho tawh kilehbulhin na sem ngei lo hi. Kha sung nungta mi khat in kampau le thusuak khempeuh Lai Siangtho tawh kituak tawntung ding hi. Lai Siangtho tawh kituak lo thusuak pen Kha Siangtho piak hi lo ding hi. Cih tua pen khal mahmah in ah, kikup ding, nong ihmutsat ma un ah, kikup dingah pai pah ni in ah, a line line a, a gualgual a, nana nih nih zong kiho thei, thum thum zong, Kikup ding, Lai Siangtho tawh kituak vet lo ahih hangin kikhamisak mahmah cih bang a om thei ding hiam? Lai Siangtho zong kisam nawn lo a, kha sung kimakaihna pen thu um mite gamtat zia tawh kituak mah ding hiam? Bangci leng kha sung nungta mahmah ding, nungta mahmah dingin Lai Siangtho thu lunggulh semsem thei ding i hi hiam? Maw? Hong kikum henhan dih uh le guai, minute 6 pan 5 tan khawng ci ni ei, kei hun zong hong kikum dih uh le guai, a lai mu ciat hi ciang maw? Khatna na gen ding uh, Lai Siangtho tawh kituak vet lo a hiang khami mahmah cih om thei ding hiam? Aw. Lai Siangtho tawh, a Lai Siangtho zong kisam nawn lo a, kha sung kimakaihna gamtat zia maw, tawh kituak lo cih khawng tawmkhat tulai i nuntakna ei kiang bek, Zomi sung bek hi loin mun tampi ah hih pen na na om in ah, a gentehna in Lai Siangtho pen sunsiah bang hi ci ei ve ua. Sunsiah bang hi. Sunsiah bang in ah, hih Lai Siangtho in bang tun hiam cih leh a tun pen Jesu hi. Maw, a tun pen Jesu hi. Sun an na nek zawh ciangin ah, a sun an tunna nahtangteh pen pai lel hi hang ci ve ua. Sun an na nek zawh ciang a sun an tunna nahtangteh pen kipai hi. Jesu na nek khit nungsang tua nahtangteh pen kep kul nawn lo hi, cih nangawn pai ahi ve. Tua bang lakah hong kikum dih ua leh, Lai Siangtho le Kha Siangtho tawh kikal hong kiho limlim dih ua leh guai. Minute 3 om lai. Topa zatsa in kidelh nainai in, tua pen delh ding mah hiam, delh loh ding hiam, khen haksa ung ei. Ok. Tua ciang, Lai Siangtho tawi lo, Lai Siangtho bulphuh vet lo. Ok. Amau thusuak pen vantung pana Topa sawl, sawlna ngah hi ung cin. Lamdang bel piang kawmkawm pian mawk ahih cianga kidelh kei, kituk, a tuk tawh bang tawh hi kei ahih ciang maw. A dam zong om pian tawmvei sung khawng. A yang sawt dam khol kei. Tua hi. Tua nong gen dan bel a dam zong om hi loin a dam zong om pian hi se ei ve maw? Sawt vei lo. Ok. Lungdam ei. Tua hi kikal a ei sung khawng a diakdiak tun en bel i va gen kholh zazen ding la hi kei venah. Hih evangelist sung bangah hih kikal thu a lian mahmah khat om inah, Pasian in hong zang peuh leh Lai Siangtho zong sim nawn lo. Thu gengen mawk. Ka gensa teng sermon 10 khawng nei ing in ci-in, tua teng tawh satsuah zelin tua tawh paipai cih bang tam mahmah ei ve. Amau nuntakna tawh kisai en kiuhkeuh se lo. Inah hong zang lel hi ven cihna tawh pai. Tu laitaka nung cik kum lai khawng ahi tam maw, Mizo gama revival ah Pasian in a zat mahmah Aizawl zato innah kha thum vilvel cina om lo hel ahi ve tua pa, cialpi sung khempeuh. In nupi khat dam lo Aizawl zato innpi ah a va pai leh, tuate, tua a zato inna a va painate siavuante inah, hih lai-ah bang ding hong pai na hiam ua, thugenpa kiangah thu va ngensak, va kingensak leteh dam lel niteh ci ei ve ua. Tua pa pen a mite in zong kemsiam lo khat, a mipi in kemsiam lo khat. Amah mah zong kikemsiam lo hiam? Tun ak khawi-a om ahi ve tun. Pasian in nak zat mahmah, Aizawl khuabuppi lingsak zo mah. A hiang tu laitak ak khawi-a om in, tua ciang ahi ve a tunna. Tua ahih man hih kikalah Lai Siangtho sim lo a Pasian in hong zang cih ciang tawh gamtat ding lauhuai mahmah. A zang pen bang kha hiam cih pen i ngaihsut huai mahmah. Damsak theihna pen tua ei bek i, ei pawl bek i sep hi zenzen lo. Hia i sanggam Muslimte khawng in zong dawi hawl ei ve ua. Nasia peuhmah ei, amau zong dawi hawlna nei ei ve ua. Inah Kalate khawng zong a dawi le dawi mah kinotsak ei ve ua. Tua hih zen leh, tua hih leh i ngaihsut dinga i deih pen, mi, ka minin mi a damsak ding uh a, ka minin a thu a gen ding uh a, a yangin kong thei ngei kei hi ka ci ding hi cih tawh kinaih mahmah maw. Inah tua i lungsimah na na om leh. Ahih leh a dang banga tua na kikup uh pana, a gen nuam dang. Tua a lai om e. Ok, lungdam ei. Khat le nih gen lai ni. A dang. Kei a pen tua ci dan a hong hihpih sawm hi ngei guai. A dang, a gen nuam dang i om hiam? Ok, wa lai om ei. Ok, lungdam ei. Numei khat ci ni ei. Numei khat sam lai ni ei. Numeite khat peuhpeuh ngaihsutna, kikupna pan, na ngaihsutna hi tektek lo ahi ve. Tua na kihopihna uh pan ko hih bang na gen uh ngei cih a om hiam? Numeite. Ok. A cih pen, a tua na lamdang a cih pen a koi ciang pan a koi ciangte kiciangtan ai tam? Ei pastor lam pan, minister lam panin ah i mipite i tungah kamsanna khat tawh i kei na lamdang sepna khat om teh, hih pen ahi, ahi lo cih pen koici bangin ah en a man lampi i lak thei tam cih tua dong nuam ing ei. Dotna tawh hong khup ziau mawk ven ah. Dot khat hong gen leng, ka lungsim ah tunai ah ka laisimna ah bang mu ka hiam cih leh ngaihsutna a om ngei khat a hiang a hong thak mahmah ci ni in ah. Na lamdang muh man a, na lamdang na muh man a Pasian um semsem dingin na kingaihsun leh ngaihsun khial hi teh ci ve. Na lamdang a lim uh penpen Israel-te hi. Kum 40 tawntung manna van pan khiatin ne ngekngekin a khiatpa um lo zen hi ci ve. A San Tuipi khawng a sunga pai hialhial lel a um lo ngam lel cih pen maw? Tun zong i thunget danah na lamdang khat hong musak lecin Topa tua zawh hong um ta ning kici ken ka ni in ah. Na lamdang zong piang mah ve aw. Tua zawh ciang um lo hamtang veve hi ve. Topa tutung ka natna zong nong damsak leh, ci-in ah, a hiang i dam zawh ciang khawng peuh a um lo veve cih bang um veve hi ve. Hih lai-a kong gen nop tak pen Lai Siangtho in ah le Kha Siangtho a tonkhawm hi. Kha Siangtho in Lai Siangtho lamlahna bangin pai tawntung a, ahih kei leh ama thu mah ahih manin tua tawh siksanin pai a, kilehngatin pai lo hi cih tua tawm khat i tel kei leh ei a pen ah a kibehlap nopna tam lua. A kibehlap nopna tam lua ahih tak ciang a, a mun zong gen dah ni in ah, mun khat ah thudotna hong kidong ei ve. Kelkang a lei pen mi khat in na puak dan ahi ve tua lai-a siate. Kelkang Mizo gam lei pen na puak in ah, pastor-te in ah tua lei pen nekkhawm nek dan a tawm ciat na ne hih tuak ei ve. Ko pai ciang a bang dong hiam cih leh, Siapa aw, kote in ah Kelkang lei na ne mawk ve ung in ah, nek huai mah hiam? Ci ei ve. Nek khin mawk ta huai tak ciang. Nek huai mah hiam? Ken ka dawnna ah, tua tungtun a Pasian phat a a lamlam khebaipa, Topa in a khe baisak nawn lo a, a lamdang ama tungah piang hi. A tungtun sep hi lo in ah, tunglampa sep hi. Maw, a lamlampa pen. Tua a na lamdang pian man a, a tua a tungtun tosuk pah in, zatui nek a i nek mawk pen. Hih cin khatvei hong dawng lai leng. Bang ding a Mosi pen a luang Lai Siangtho hoih tak na en le uh cin, Pasian in vui hi ci citciat ahi. Israel-te vuisak lo ahi. Bang dinga Pasian in vui hiam cih leh, Mosi luang pen Israel-te in vui leh tutan tua munah thungetna nei a paipai lai ding ahi ve ua. Maw, a mun pen va bia lai ding uh ahih cianga, tua Pasian in ah tua deih lo ahi ve. Amah biak ding bek deih hi ve aw. Tua kikal khat i lungsimah a na om ding deih hi hang ei. Tua ahih man Lai Siangtho Pasian kammal, Kha Siangtho in ah tua mah zangin i nuntakna na hong sem ding hi. Tua bek hi loin kha sunga nungta mi i cih pen in ah, tun zong an kam lim kei ven i cih ciang a cina kihi ahi ve. Pasian thu lim kei na cih leh zong kha lamah cina na hi ve. Hi mah maw? Spiritual appetite i cih pen kha lama an kam limna nei lo na hih leh, David bangin, khuaizu sang khum zaw ci ngeungau kei e. En bel tangkha tuihaw bang i cih khak ding lauhuai mahmah in ah, tua i khalam nuntakna tawmkhat om le cih i deihna hi. A ban, en ni in ah, kha letsongte le kha gah, hih pen saupi gelh dinga, ka lunggulh pian hi in ah, a hangin ah hih tan bek mah, a kitel theihna ding ciang hong gelh hi phot ing in ah, hih pen kikupna tawh i hun zong tua tan ah hong bei mai thei in ah, Kha Siangtho letsongte, Roma lian 12na, Korin khak khatna 7:12, a lian 12 ka cihna hi ei. Efesa a lian 4 a neu 11, Peter khak khatna 4, a lian 4 a neu 10na le a dang khawngah sungah kimu a, a namin gen ding hi leng nam 25 bang pha dingin kituat hi. Hih ka gen ciang ko kiangah Kha Siangtho letsong bangci na neih lam tel ding na hiam cih sinsakna nei kei ve ken khatvei. Tuate nam 25 tang gelh in ah, tua gelh zawh ciang khat pa in ah a khut hong zak in ah, bang ka cih leh, Sia, tua teng bekbek ahi diam, ci ve. Bang na cihnopna hiam ka cih leh, kei pen ko khua ah khuang tuma la makai hi. Ken khuang tuma la ka makaih leh min lasak nuamsa, ci ve man. Kei pen khuamu hi lo. A hiang la khempeuh a pat nading, a san a niam ding, a hoih bek thei. Tua letsong khat nei ka hih tak ciangin ah, kei a pen kha letsong ahi diam, ci ve man. Tun zong tua kha letsong pen Paul in a gelh teng lian bek mah hiam? Lasak siamna cih bang gelh lo ahi ve Paul in. Music tum siamna cih bang zong om se lo ahi ve, kha letsongte khawngah. Tuate khawng zong lah biakpiakna a zang i hih ciang, bangbang hileh, hiah nam 25 bang pha dingin kituat hi. Hihte Kha Siangtho in pha a sakna bangin eima tungah hong piak letsong ahi hi. I zat ciangin siamna, hiamna, muibutna in kimu hi. Thugen siamna pen Kha Siangtho letsong hi a, tua mah bangin thuhilh siamna, teaching siamna zong ahi hi. Hihte ka zat ciangin cih keima mimal danin hong gelh hi ta ing in ah. Ka zat ciangin letsong siamna hong kipia a zang ka hi a, ka khamitna hi masa lo hi. Hi lo hi ci lo kei ve. Hi masa lo hi a ci kei ve. Tua zong tawmkhat nong ciamtehsak ding uh. Nuntakna kikep sianthona tawh zang leng bel muibun zaw sem ding hi. Pulpit tungah hong din ciangin Kha Siangtho in a piak letsong hong zang hi a, kha sung nuntakna taktak pen mite muh loh, theihpih loh a munah Pasian zahtakna tawh nuntakna siangtho hizaw hi. Cialpi bawl kawmkawmin zu le numei tungah kizang, khamangthang zong man thei bilbel cihte kha sung nuntakna hang hi loin letsong hong zang hi lel uh hi. Tua kikal na na tel ding uh deih mahmah kei ve. Tua spirituality i cih leh spiritual gift i cih pen tuam ahih lam i tel kei leh, en tuate nih pen mekawmin hih lai pana hong ku zakzak pen kha lai kha mi sa mei kici thei. Amah letsong a zang na hi leh na hi a, a kha mitna taktak i cih pen i muh loh khawnga a thumanna maw, i muh loh khawnga a na thuman kinkenna cih khawng, Pasian tawh amah a kikalah na kizopna khawng na hi zaw. Hih lai-ah khat hong gen leng, gen dinga a hoih pha pen ahi khol loh hang, genteh nadinga hoih mahmah ahih man. India gamah Pasian in a zat mahmah, Lai Siangtho a hilh ciang pawlkhat tenah uang gen lua kisa. Sawltak Paul theology hong hilh ciangin a Paulu sang siam zaw tanteh, Paulu in zong tua zahzah thei kenteh ci phial ahi ve uh a. A tua bang khat pen Sri Lanka ah cialpi bawl a va pai hi. Sri Lanka ah cialpi bawl, khangno 10,000 tang kikhawm, Jesu gupna thu gen, a gen zuahzuah kei, sapna bawl. Sapna a bawl lian cianga 5,000 dektak ding, ki-apsak, kuk zeizai kei. Cialpi bawl zawh, amah zong mawtaw sung tuangin Chennai ah vanlenga tua nitak leng to-in, Chennai vanleng tualah a zi theih lo a a na luppih gige zel khat nungak in na ngak ei ve tua pa pen. Tua a nungak a ngak pen tawh, a nungak pen in ama mawtaw tawh na ngak ziau in, a hiang a zi in muanglah gige pian ahih cianga, a zi in zong na muanglah gige pian ahih cianga, a pawlpi uh pastor pa tawh, tua ciang a president pa uh tawh mi thum, tuate in zong gal ngak ei ve uh a. Hong tun tak cianga, hong tun tak cianga, tua a nungak a na ngak gige pen mawtaw sung lut ziau, tai vengveng. Tua ciang a zi le a pastor pa le president un zong mawtaw tawh zui. Amau hotel ah giak dinga hotel zong na sap khin na hi ve a min. A hotel sung lut a lumkhawm nai lo man ahi ve uh. In tua pen, tua khamitna i cih tak pen maw, khamitna i cih tak pen kha letsong hong zang hi a, Pasian in tua zangsak a, nuntakna siangtho zawkan le meikuang banga kizang ding hi lai hi ve. Ahi hangin tua letsong zang hi a, ahi hang a khamitna taktak pen a zi tunga cihtakna khawng, sum tunga cihtakna khawng, ukna za i neihna khawng a zong i cihtakna khawng, eina eima met nading bekbek khawng tawh vaksuk vakto lo a, Pasian zahtak itna khawng, tuate a kinga hi ve aw. Tua pen i telsiam kei leh, tun zong kei bang hih lai-ah hong lengkhia phial leng, Topa Jesu in tua khamitna bang dinga ua biakinn tausang tung pan tuaksuk dinga dawimangpa'n na ci hiam cih leh, tawmcik khat zong kilak leteh a ci ahi ve. Tawmcik khat zong na lamdang bawl thei na hih dan kilak leteh. Tun zong tawmcik khat kilah nopna khawng tam mahmah hi. Dena Pu Mung in, Doctor To Suan Mung in India te a piangthak sazian tamzaw cih pen, ko khatvei America hi ve. America kei kiangah The Billy Graham of India na thei hiam hong ci mawk e. A laisai, Billy Graham of India koi lama teng hiam ken ci e. Andhra Pradesh a teng hi ci. Aw, hi maw. Nitak khat a thugenna mi 25,000 bang piangthak hi ong ci. Ka lai, India mi tua banga Pasian zat kei theih loh om ahih leh ka lungdam si e, a ci kei ve maw. Ahi hang i kankan leh amau a tua bang nei mel lo e. A hua mikangte khem theih nading khawng teng mah a kaikhawmkhawm na na hi uh hi gige. Tua hanga maw, ko lama i sanggam Gangtete pen amau khel mahmah in a, a pau uh zong khel sese ahih ciangah papi khat va pai in a, hih no khua tagah vakpate inn koi lama va ci hi ve. A tua Gangte pa in a, ko khua tagah vak om kei ci ve. A cih leh a zongpa in om mah ve aw, no khuate hi ve aw ci. A man a, tagah vakpa bel thei kei vengin, tagahte in a vak bel thei ing ci ve. Tagah vakpa bel thei keng in a, tagahte in a vak bel thei ing a ci hi ci. Maw. Tua kong gen tak, cialpi bawl kawmkawm a, zu khawng zong dawndawn lel. A counselling hihpih a zui lasate khawng tawh muanmawh huai banga om, om, om lel. A yang lah paipai cih bang mi om thei ve. Tua tak pen tua kha in a letsong a piak a zang hi a, sawt hong zang lo ding hi. A letsong kilakhia thei lel hi. A yang a zang hi ahi ve. Tua na lungsim uh ah. Tua ahih mana tua kha mitna i cih taktak pen, dena i gen tua cihtakna khawng, tu zinga i zak cihtakna khawng, migitna, itna khawng, tua lamah na pai zaw pek ahih dan tua tawm i tel ding deih hi hang. Sim ni ei leh tua munah. Tua ahih manin, kha sung nuntakna taktak pen mite muh loh, theihpih loh a Pasian zahtakna tawh a siangtho nuntakna hi zaw hi. Cialpi bawl kawmkawm in ah, a numei tung khawngah, kizang khamangthang zong man thei bilbel i cihte kha sung nuntakna hang hi loin letsong hong zang hi. Kha mi i cihte kha gah tawh nungta uh hi. Hih nihte kigawma a nungta ding hi a, ahi zongin a tamzaw kha letsong bekbek kithupisakin kha gah lunggulhin kinei lo hi. Kha letsong bek tawh a diang mite sawt kizang thei lo hi. Bang hang hiam cihleh kha gah tawh nungta loin eima siamna, minthanna, pilna khawng i sak ciangin Kha Siangtho kidahsak a, zat theih nawn loh kisuak hi. Topa in a nutsiat i cih maw? Kituak, tua Ikabod tuak thei hi. Kikup ding, tua tawh kei hun hong mansak mai ding hi ing in ah. Kha Siangtho letsong i ngahte eima metna nopsak nadinga hong kipia hiam? Bang deihna in hih letsongte hong kipia hiam? Letsongte bek mah i thupitsak a, kha gah i nuntakpih dingin lunggulhna i neih kei leh i khantoh zia a bukim ding hiam? Bang dinga kha letsong hong kipia hiam? Cih leh kha letsong bek thupisak a, kha gah tua lamah nuntakna i zat kei leh, i lim gen kei leh, tua lamah i kidiah kei leh, i ci ding hia? I khantohna bukim ding hiam? Hong kikum dih ua le guai. Minute 5 sung mah. Tua ciang minute 5 tawh report ngai dingin kei hun hong man ding hi lele. Hong kikum ua le tua Kha Siangtho letsong tawh kisai. Hong pau kik dih ua le guai. Pau nawn mel lo hi ciang a hak lai na hi uh hiam? Gen kei nin, thei, a thei tampi om kha nin ah. Lungdamna, hotkhiatna thugen siam cihtaka siam in ah. Thugen man le pen dawn theih khawng, dawn khol a mante zong dawn in khamluang kisa a pawlpite kep a om liang in lapgip zong ngah mahmah in hoihtakin zang siam le inn le mawtaw pen a nei zo ding. Hin. A hiang a phuaihte zong hawm khol lo. Inn a tunte a zia tate zong a tuate nekpih khol lo. A tua teng a beite a zi ni khawng, tui khawng tawh khekna cih khawng om mahmah in. A hiang pawlkhatten bangbangin om taleh a thugen pen hoih mahmah i teh, tua a hoih teng en la leng ei hamphatna hi kici in. Tua pen dena Kha Siangtho letsong i cih pen Kha Siangtho letsong zong ci kei in, khanin letsong ci leng man zaw lo ding hiam? Khanin letsong ahih manin khanin deihna banga zang in a letsong a beite a zite nik gu, antang hai nih hai thum gu, tua pen a man lian, mawhsakna hi lo. Kisam, zaknop kisam mahmah, sapna kisam le kipai kei in tua pen tuni dong mah a kizang lai phialphial, a pak a kipakta mahmah lai phial in, Sia Do Khupte sen zah pha mahmah hi mawk in, tua bang pen saphuai ding hiam? A siam mahmah hang tua siamna pen Kha Siangtho piak letsong hi loin Satan khanin piak letsong hi zaw lo diam? Bangzah in siam taleh tua bang mi thugen va ngai kei mai leng a hoih zaw mai diam? Cih. Ok. Ong leh dot kik ing ei sia. Lungdam ei. Ong dawng nai kei ning ei. A dang, a dang, a gen nuam dang kua i om a? Tua Kha Siangtho letsongte pen nambat khatna ah Khazih minthan nading hi lo ding hiam? Pawlpi kipsak nading hi lo hiam? A thanemte hatthot nading hi lo ding hiam? Lungdamna thu a kizelh nang hi lo ding hiam cih ken tua teng keimah i ngaihsutna hi. Lungdam lua. Hi mahmah hi. Tua lamah. Tua dena India Pasian thugenpa pen, hotel lam a zuanpa pen a piangthak taktak mah ai diam cih thei nuam a ngei sia, koi ci teh diam? A dang hotel lam zuan thei nuam dang na om uh leh zong dot thei lai. A zot ding dan bang a hong dong nuam na om uh leh. Le lungdam ei. Hih la dotna masa Kha Siangtho letsong ngahte eima metna nopsakna dinga hong kipia hiam cih pen eima metna ding hi masa loin Pasian minthan nading le Pasian gamzai nading na ken a sang hi na. Ahi zongin ah Zomite pen Pasian thupha hong pia in hih ci bang letsong a piak ciangin ah tua tawh lungkim ahih man Pasian in zangsuak lo ahih manin ah ei Zomite kamsia kisa mahmah hi. A nihna pen tua teng mah hi na. Kha gah i nuntakpih dingin lunggulhna i neih kei leh i khantoh zia kibukim ding hiam cih na kibukim peuhmah lo. Tua ahih manin ah Lai Siangtho tawh kituak Pasian deihna bangin ah nungta lehang Billy Graham bang Zomite lakah tampi tak om ding a, i gam pen Khristian gam hoih hong suak ding. Tua ahih man tua bang i nuntak loh manin ah tampi tak sum in ah kamsiat huai sa mahmah hi. Tua ciangin ah tua tawmkhat behlap ning in. I gamah kamsang tampi tak om a, tuate pen meigong khawng, cimawhte khawng hi phadeuh in ah, bang hang Topa in hihte zang ahi tam ci-in ka ngaihsut ciang, nakpi taka lungsim kitamzana thungente Topa in a zang hi a. Tua lai munah a diakdiakin Pasian nasemte, ministerte, tua bangin ki-apin kipia zo leng Topa in nakpi taka hong zang dingin ah i Zogam pal dun ding. Tua ahih manin ah hih Kha Siangtho letsong i ngahte pen Topa minthan nading le a gam zaih nading sem zang lehang kipin kho ding hi cih pen kei kong kikuppih thei leh ka lungdam. Lungdam ei. Numei khat ci lai ni ei. Dim nang gen nuam nei a. Aw, numei khat i cih leh i zi sam hi phial leng kilawm ve. Hong pia kei leng la, den ciang hong buai kha leh bang. Buai veve kha ding ka hih ciang. I lai a siangsak pah ni na. Ei Zomi sungah zong Pasian mizat Kha Siangtho letsong a ngah thupi mahmah Pasian zat tampi om napi-in i kisapna khat bel mentor kinei lo maw, khalamah hong makaih ding. Khalam letsong Pasian hong zat cianga khami kisa pah in ei, banga mi hong makaih ding pen kulsa lo maw, Pasian tawh ka kizop nak leh cih khat. Tua hi zaw lo in ah khalamah ei sanga picing zaw, thu hong ngetsak ding, thu hong kan ding, i lamlah, i lampial, i pialkhial sia zong hong hilh thei ding. Tua bang kinei leh bel sawtpi kizang thei dingin um ing. Tua khat i kisapna khat bel mentor neih ding, khalamah hong makaih ding, tua pen siate hileh, a kua hileh, evangelist hileh, Pasian mizatten tua a diakin khangthakten zong i neih tawntung ding tua kisam sa mahmah ing maw. Tua hileh amau zong tua ciang ei pen kimai etin a nungah kigensia in a mai-ah kihilh lote hi ve. Tua hangah evangelist khat maw, ahih kei leh pastor khat Pasian mizat mahmah ahi zong a Kha Siangtho letsong zangin a khami lo ci ni. Tua a bawlkhial hiam i et ciang amah maitanga, aw lawm aw, hih bangah na gamtat hoih lo hi, thu hong nget hing cih kihilh ki-om khol loin a nungah kigal etin kigensia in tua hanga mi tampi a puk lohna ding tan a puk cih bang zong om thei ahih man maw. Tua khat ka lunghihmawhna hong gen pak hi. Dena ka nunga lamten a hong dot nop khat uh bel Kha Siangtho letsong pen 25 tan maw, ahih kei leh tulai music siam, banga la makaih siam, worship siamte zong Kha Siangtho letsong hi lo hiam? Cih hong dong uh hi. Ka lai. Hong dong nuam pian hi maw? A tomtomin a kidawng nina, khatna, Sawltak Paul in Timothy khang nihna, a lian 2 a neu 20 pan Pasian zat theih beel nam tampi om a, beel siangtho a kihah siang, a siangthote pen na pha adingin a neipa in zang hi ci. Beel limci lo, beel nin i cihte pen ngeina zat pakpak dingin ah tuate a na kizang lel a, a hiang tua beel siangtho i cih tak pen ken ciamnuihna gen thei zel in ah, ko inn ah nong hawh uh ciang Sia Zam Bawi bel hong giak ta ven. In ah, a ankuang, ka ankuang uh hong kikhek nak leh, Dimnu in, ka ankuang, ka pakan uh hong khek nak leh bel tuni i mehlim ding hi cih kithei ei ve. Bang hang hiam cih leh zin thupi ka nei uh cianga zat bek dinga koih tuam nei se. Tua hong paikhiat nak leh bel, hei, tuni bel i mehlim hi kici e maw? Tua dan deuh a Pasian a dinga koih tuam, seh tuam, kikem siangtho, Topa in ah sawtpi, teek dong vuai dong mah a zat theih, tua kisam. Tua ding mah lunggulh hang. Tu laitaka a thugen mana mi piangthak thei mah cih ciang bek hi lo in ah, ama nuntakna Pasian Kha in ah a luah theih ding mi, a zat taktak ding mi kisam. Tua khatna. A nihna, dena hotel lam zuan pen nak piangthak mahmah, a pianthakna lamah. In mi piangthak tampi tua banga puk tampi om maw. Inah ei zong a puk lo, puk ngei kei ning kici ngam lo hi hang. Kikemin a ding kicite inah limtakin kikem hen ci e maw. Sawltak Paul in bang hang hiam cihleh puk thei gige ih maninah, tua laka om ih maninah ei zong i nuntakna i na kikep mahmah ding tua na kisam mahmah cih i lungsimah om leh cih deih. A thumna dena mentor cih pen khalamah i etteh theih ding i ci ding hi a, ahih leh khalamah mi picing i sak a, khalama pa banga i et theih, khalama nu banga i et theih a ci nuam kai ve ua. Timothy a dinga sawltak Paul om inah tua bang mi kisam. Ko ka nupa ua ka tua ka etteh pa uh, 86 kum pana ka na etteh uh hi inah, khalama pa banga ka na nei uh hi inah, 2011 June kha in si inah, Nagate hi. Nagate hi inah, ama nuntakna ka et uh ciang ong dangtaksak. Ong dangtaksak in America amah 46 kuma MA zo inah, Wheaton College pana na zo in, Billy Graham te khawng evangelist hong kipat tung hin, amau zong tua lai Mikangte in amah zong pakta ih ciang, Doctor Benoite Evangelistic Association cih pan ni a ci pawl na om in, aman Benoite in bang gen hiam cihleh, kei tua banga a pan dinga hong pai hi lo. Ahih leh sum le pai tawh hong huh nung ci inah, Benoite in kei hong huh kei un, ka mite uh huh un ci ve man. Tua hanga Benoite hua hun lai pek pana America teng thei ding pa, teng het lo a India khawnga hong tengin, Sia Khup Za Go inah Benoite Shillong ah hong ten limlim zong maw, Benoite kici Shillong ah hong tenga, ambassador car khata tai lenglenga hong om pen i zahtak ding hi ci ei ve mah. A ut le hua New York a, hua pek lai-a teng thei pa, amah, ama a ding zong lo a, Pasian a dinga ei kiang hong teng hi a cih den. Tua pa pen ko kha a pa a nei in, 99 kuma General Secretary kong let ding cianga kei va pai inah ama kiangah, General Secretary ding hi leteh bang na sem diam? Ka cil, amah a cilphuan kai lianga hong genpih ei ve. Tha ngah lo ta maw. Tua cianga ama kiang ci kei ve, uncle, ama uncle ci kei hi cianga, uncle, na ut hun hun inah hong phone in, na gennop na neihte hong gen in. Khat veivei hong phone inah, young man, hong ci ei ve man, amah tawh kiteh ding ahi khangmoi mahmah lai sam hi ciang, Lai Siangtho na sim man, na sim man hiam? Vai hau lua teh ci ei ve man. Amanah kha khat inah program pen maw, vai nih bang bek la unla, kal nih peuhmah kithawinan zang. Hi thei le kal khat peuhmah thungetna inah zang leteh hiam ding hi teh ci ei ve ma, ngaih a deihdan. Tua bangah hong tai thei ding, hong lamlak thei ding, tua khalamah pa kisam hi hang a ci kei ve ua tua. Ei pen, eima om ciat a, eima tal a talin tua Dimnu gen dana zong upmawh sang pil kisa ciat zaw. Ko lam pau hong zang leng, ei le ei kitodelh thei ci kei ve ua. Kua hiam khat inah kitodelh sang kisukdelh leng nuam zaw lo ding hiam a cih dana, ei le ei kisi zo lel ih tak cianga maw, kuamah thunuai-a om nuam lo cih bang om baih mahmah. Khalamah pa na na nei ciat leu cin. Tun bel hih nawn keng inah ka zawhna, tulaitak ci leng, tun hih nawn keng ka cih. Mikangte khat kum 66, Judson Baptist Church kici a state bel hong gen dah ning in ah, pastor sem, senior. Khatvei hong pai vingveng ei ve, Colorado Spring ka om lai uh. Breakfast kong nekpih nuam ci aw, nekpih uh, ne. Breakfast nekna bang gen hiam cih leh, kha lama ka pa dingin kong ngen nuam hi, ci, hong ci dihdih lai zang hi. Ahih leh tua mentoring i cih pen a gamgi kigen pah ei ve. Bangtan ah nang kihong na kihong lo cih. Ken ahih leh bangtan ah nang kihong ding na hiam ka cih leh, tengkhawm lo ih ciang email khatvei zel nong khak bek ding. Nong khak ciang zong na sermon pen maw, na thugen na sermon pen Pasian hong piak mah na gen hiam? Khatna. A nihna, na zi a lungkim hiam? Hong ci in ci ve. A laisai. Amah lawhcing nuam ahih cianga, Catholic Retreat Center ah ni li bang thu va ngen ahi ve. Laisimin thu va ngen. Tua pana a muhkhiat pen, kha lamah kei zong ka lawhcin nadingin, kha lamah kei hong kem ding kisam ing cih kimu ahih tak ciang, tunin zong no zong ci mai ni in ah, tua bang na na nei ciat le uh teh hoih mahmah ding hi. A hang bel i kipatna hoih, to begin well, kipatna a hoih mahmah tawh kipan, to continue well, i zop toh zel, Pasian na i zop toh zel pen zong a hoih tak mah a zom nuam e. Tua ciang to finish well. I zawhna pen, i kipatna pen, a gin ngaih kei kai mahmah in. A yanga, i zawhna pen a gin hong ngaih het loh ding lauhuai mahmah. In ah, Topa in ah kam khat tawh hong zo ning in ah, siamna khat peuhpeuh, siamna khat peuhpeuh Pasian khut ah ka ap khit, Topa, hih siamna pen nang minthan nadingin ah hong zatsak in, ka cih ciangin ah, Kha Siangtho in tua siamna pen ama minthan nadingin tui hong buaksak a, tua hangin ah Pasian nasepna a kha gah sungah, kha let sungah a kigelh loh hangin a ki-ap sitset khin ahih nak leh Pasian zat, ama khut ah a zatte khempeuh Pasian a hi. Tua in hong dawng ning, lungdam ei. Khamitna tawh kisai in ah spirituality thulu tawh eite tuni taklam hun khat, tha hong pia, hong makaih siapa tungah nakpi takin lungdam hang. Kikupna sungah a kihel mimal khat ciat tungah zong lungdam hong ko ing. In ah tu-in ah break, niangtui le coffee, hiah break sung in ah i an nekna munah kidawn thei ding ahih manin ah minute 20 i khawl ding a, nai 2 le minute 10 in ah kipan kik ding hi hang. I kipat kik tak ciangin ah Dr. Zambawi in ah nang le nang kithei cian in cih thulu tawh, thu hong sung ding hi. Kei le kei bel a kithei dan a ka kituat hi ven tawh, kithei in ci lai mawk hi takteh lunglut huai mahmah ding hi cih tua tu-in ah tawlngak hun a la hi ni.